Je sais qu'il y en a là. Tu regardes par le trou? Comme tu veux. On a vite fait de les abattre. C'est un peu vache quoi. C'est mort? Bon. Lui, il ne pas, me faites pas les schmettes. Ouais, c'est vrai que ça fait un petit peu chiant. Ouais, c'est ce qu'on était en train de se dire en fait. Ouais, c'est quoi, Adrien? On va passer par là. Putain, ça me... T'imagines pas? Adrien? Non, Ouais. mais je viens direct son mec, je fais l'école avec lui. Attends, encore. Oui, nos chiens. Je pense que tu veux. Quelqu'un derrière? Ouais, mais ça se tire loin. Quoi? Ouais. Je t'ai dit qu'ils sont là-bas. Hein. On a plus que ça là-bas. Ils repartent en arrière. Comment t'es haute? Je m'en doutais. Hein.
Bien vu. Bien vu, bien vu. Attends, vas-y, mon jeu. Qu'est-ce qu'on fait? On part un petit peu après? Ou partir là et pas faire les chiens. On part là. Ouais, ok. Bon, bah, bien joué, les gars. Ouais, bien joué. Ouais, c'est bon. Fais gaffe, il y a de graines là-bas. Oh putain, il est chiant lui avec son snack. On peut pas le faire le poids quand on se fait. Non. T'inquiète, hein. On doit entendre le truc. Mon avis, il est peut-être éliminé, il attend. Je sais pas trop ce qu'il faut faire. C'est un petit peu la merde, je vois pas qui est là-bas. Dans le bâtiment, il y a quelqu'un qui est tout seul. Donc l'autre personne respawn, donc je sais pas, il y a combien de personnes qui jouent encore, on va peut-être me prendre. Ah là-bas, tu vois, il y en a sur le putain. Non, j'ai pas vu. Je vois pas très bien, j'ai pas mes lunettes, en plus j'ai ces grilles à la con. Et là je vois rien du tout. Juste là. À mon avis, il est là. Et dans le bâtiment il y en a un. Juste un petit qui m'a.
Oh! Ah merde, je pensais que c'était celui qui était là qui t'avait contourné. Quoi?